na da a baraniyawa ko lopa a ba di atas tanggongan o Allah so pagpr on. Go katawan iyan so katargan iyan go so kapmbtadan iyan tanan matatago ko Lawh Mahfuz a kitab a mapayag. Go skaniyan so miyadn ko manga langit ago so lopa, sii ko miyakanm gawii a matatago so aras iyan ko liyawaw o ig, ka tpngan kano niyan o antawaa rkano i lbi a mapiya i galbk. Na ibt o tharoa ngka a mataan a skano na pagoyagn kano ko oriyan o kapatay, na ptharoon dn o siran a da pamaratiyaya a da ko ongkai nonta na balik mata a mapayag. Na mataan a o sondodn ami kiran so siksa taman ko manga wakto a mapapnto, na ptharoon iran dn a antonaa i makaarn on. Tanodan ka so Allah, tanodan ka so alongan a kapakatalingoma niyan kiran na di kiran dn mikisar go kalikopan siran o piyamagompat iran a siksa. Go mataan o pakataam ami so manosiya sa poon rkami a limo, oriyan iyan na gamitn ami ron na mataan aya a kadaan dn sa panginam a makala a kaongkir iran. Go mataan a o pakataam ami skaniyan sa limo ko oriyan o morala a miyakasogat on, na mataan a tharoon iyan dn a miyada rakn so manga rarata. Mataan aya a sonor dn a manga ngandg. Inonta so siran a mipapantang go pinggalbk iran so manga pipiya, siran man na adn a bagian iran a maap go balas a mala. Na masikn a mibagak ka so sabaad ko ipagilaham rka, go kasabapan skaniyan a igagt a rarb ka sa giiran katharoa sa ino a da initoron a kakawasaan odi na miyakaoma a pd iyan a malaikat. Pitharo o Allah a ska na matag pmakaikhtiyar, na so Allah i somisiyap ko langon taman. Ino iran gii tharoa, ipimbabaa saya o Muhammad, tharoa ngka, na bgay kano sa 10 a manga sora a lagid iyan a pimbabaa go panongganoy kano sa makatabang rkano sa sadn sa khagaga niyo a salakaw ko Allah o skano i manga bnar. Na amay ka di kano iran masmbag na tangkda niyo a aya bo a kinitoron iyan na sii ko katao o Allah, go mataan aya a da a tohan a inonta skaniyan, na ino skano mimbabayorantang kano ko Allah. Sadn sa kabaya iran so kaoyagoyag ko doniya go so parahiyasan on na itoman ami kiran sa tarotop so balas o manga galbk iran sa doniya a siran na da a makorang kiran on roo sa doniya. Siran man sa da a bagian iran sa akhirat a rowar ko apoy na miyailang so pinggolawla iran roo sa akhirat go miyalaklak so pinggalbk iran. Ba niyan lagid so taw a mitekna ko marayag a karina a poon ko Kadnan iyan, go ptondogn skaniyan o saksi a poon ko Allah, go sii ko miyaonaan iyan so kitab o Musa a ladiyawan ago limo. Siran man i mapaparatiyaya on na sadn sa mongkir on ko pisagorompong na so naraka i khabolosan iyan. Na o ba ka on katagowi sa angan-angan na mataan a skaniyan so bnar a poon ko Kadnan ka. Na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di siran paratiyaya. Na ba adn a lawan a darowaka ko taw a inangkob iyan so Allah sa kabokag. Siran man na pagowitn siran ko Kadnan iran go tharoon o manga saksi na siran aya so miyamokag makapantag ko Kadnan iran na tanodan. Tanodan ka so morka o Allah na itompar ak ko manga darowaka. Siran na pphangalang siran ko lalan o Allah go plolobaan iran on a kabokag iyan. Go siran na ongkirn iran so akhirat. Siran man na da iran kapalagoy so siksa ko lopa go da a bagian iran a salakaw ko Allah a manga panarigan. Taktakpn kiran so siksa, da iran gaga so kapamamakineg go da siran pangilaylay. Siran man so liyog iran so manga ginawa iran go diyorat iran so pimbabaas iran a kabokag. Matatangkd a mataan a siran sii ko akhirat na siran so manga logi. Mataan a so siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya go misalimbotawan siran ko Kadnan iran na siran man i manga taw ko sorga sa ron siran on dn makakakal. Aya ibarat o dowa lompok na lagid o bota ago bngl ago so pphakailay ago pphakaneg ba magisan a dowa aya sa ibarat, ino kano di pnanadm. Na sabnsabnar a siyogo ami so Nuh pagtaw niyan sa pitharo iyan a mataan a sakn na pmakaikhtiyar rkano a mapayag sa da a psowasowat niyo inonta so Allah. Mataan a sakn na iklk akn skano ko siksa ko alongan a masakit. Na pitharo o manga nakoda so siran a da pamaratiyaya ko pagtaw niyan a da a khapakay, da a kapakailay ami rka a rowar sa manosiya a lagid ami, go da a pakailay ami rka a miyonot rka a rowar ko siran a pkhalaklak rkami a mabobo i pamikiran. Go da a pakailay ami a mibibintayo rkami, kna ka arangan ami rkano na manga bokhag. Pitharo on o hay pagtaw akn, ay gda iyo o sakn na tatakna ako marayag a karina a poon ko Kadnan ko, go bigan ako niyan sa limo a poon ko hadapan iyan na kiyalimengan rkano, na ba ami rkano aya mitgl a skano na ikagogowad iyo aya. Na hay pagtaw akn, da a pangnin ko rkano saya a tamok, da balas rakn rowar ko sisii ko Allah, na di akn bogaon so siran a miyamaratiyaya. Mataan a siran na mipmbaratmowa iran so Kadnan iran, na ogaid na kailay akn skano a pagtaw a da manga mlng iyo. Na hay pagtaw akn, antawaa i makatabang rakn ko Allah o bogaw ako siran, ba kano di pananadm. Na di akn rkano ptharoon i sisii rakn so manga kalawasaan o Allah, i kakawasaan o Allah, go di akn katawan so migagaib, go di akn ptharoon i mataan a sakn na malaikat, go di akn ptharoon ko siran a di itatambo o manga mata niyo i ba da dn a imbgay akn kiran o Allah, mapiya so Allah i matao ko sisii ko manga ginawa iran. Mataan a sakn na o sowa ako oto na khapd ako dn ko manga darowaka. Pitharo iran, hay Nuh, sabnar a piyamawal kami ngka na piyakadakl ka a kapamawalaan ka rkami na tatalingomaan ka rkami so ipangangalk ka rkami a siksa o ska na pd ko manga bnar. Pitharo iyan a aya bo a pakabgay rkano ron na so Allah o kabaya iyan na di niyo dn khapalagoyan. Na adn a mitharo sa hay lopa, lamdang ka so ig ka, lamdang ka so ig ka, go hay kawang, targn ka so oran, na minirat so ig, go minggolalan so sogoan, go miyakadongko so kapal ko palaw a Al-Judi. Al-Judi, na adn a mitharo sa kapakawatan ko limo a bagian o pagtaw a da pamaginontolan. Na miyangni so Nuh ko Kadnan iyan na pitharo iyan a Kadnan ko, mataan a so wata akn a pd ko taalok rakn, go mataan a so dindi ka na bnar, go ska i taralbi a maontol ko manga kokoman. Pitharo o Allah, hay Nuh, mataan a skaniyan na kna a ba pd ko taalok rka, mataan aya a galbk a di mapiya, na di ngka rakn pangniya sa da a katao ngka on. Mataan a sakn na pmangtomaan ko ska ka o ba ka mabaloy a pd ko di manga tatao. Pitharo o Nuh, Kadnan ko, mataan a sakn na mlindong ako rka sa ba ko rka mapangnis so da a katao ko ron, na o di ako ngka napii go di ako ngka ipangalimo na khabaloy ako a pd ko miyangalologi. Adn a mitharo sa hay Nuh, tpad ka sa kalilintad a poon rkami go madakl a mapiya a sii rka go sii ko manga pagtaw a pd ka, na adn a manga pagtaw a pkisawitan ami kiran so doniya. Oriyan iyan na khasogat siran a siksa a malipds a poon rkami. Giya na pd ko manga totolan ko migagaib a ipagilaham ami rka na di ngka aya katawan ya Muhammad, ska go di katawan o pagtaw ngka ko onaan aya na pntang ka, mataan a so khabolosan a daag na bagian o kipanananggila. Go siyogo ami ko pagtaw a Ad so pagari iran a Hud, pitharo iyan, hay pagtaw akn, simbaan iyo so Allah ka da a Tuhan iyo a salakaw rkaniyan, skano na ba kano dn di pamrak. Hay pagtaw akn, di ako rkano saya mangindaki balas. Da a balas rakn inonta so sisii ko miyadn rakn, ba da a manga sabot iyo. Go hay pagtaw akn, pangni kano sa maap ko Kadnan iyo, oriyan iyan na tawbat kano sii rkaniyan ka toron iyan, pakatoron iyan rkano so oran a margs go oman kano niyan, go omanan kano niyan sa bagr a rakhs o bagr iyo na di kano talikod a mbabaradosa kano. Pitharo iran a hay Hud, da a minitalingoma ngka rkami a karina na di ami ngganatan so manga katohanan ami sa sabap bo ko katharo ka, go di ami ska paratiyayaan. Da ismbag ami a rowar ko kisogatn rka o sabaad ko manga katohanan ami ko marata. Pitharo iyan a mataan a sakn na sasaksiin ko so Allah na saksiin iyo a mataan a sakn na angiyas ako ko ipmanakoto niyo a salakaw rkaniyan, na palaya kano rakn tipo go di niyo rakn dn taalika. Mataan a skaniyan na siyarigan ko so Allah. Mataan a sakn na siyarigan ko so Allah a Kadnan ko, Kadnan iyo, da a baraniyawa a ba di skaniyan ipapaaron. Mataan a so Kadnan ko na sii ko okit a makaontol. Na o talikod kano na sabnar a minisampay akn rkano so inisogo rakn a pagowitn rkano na sambi so Kadnan ko sa kapagtawa salakaw rkano go da a mibinasa niyo ron a maito bo mataan a so Kadnan ko na so langowan taman na sisiyapn iyan. Na kagiya makaoma so sogoan ami na siyabt ami so Hud go so siran a miyamaratiyaya a pd iyan sabap ko limo a poon rkami go siyabt ami siran poon ko siksa a margn. Giyoto man so pagtaw a Ad, inongkir iran so manga ayat o Kadnan iran, go siyorang iran so manga sogo iyan, go inonotan iran so sogoan o oman i manga ngalanded a somasangka. Na tiyondog siran sangkaya doniya a morka, go sa alongan a kiyamat, tanodan ka mataan a so pagtaw a Ad, na inongkir iran so Kadnan iran, tanodan ka kapakawatan ko limo a bagian o Ad a pagtaw o Hud. Go siyogo ami sii ko pagtaw a Samud, so pagari ran a Salih, pitharo iyan, hay pagtaw akn, simbaan iyo so Allah ka da a Tuhan iyo a salakaw rkaniyan. Skaniyan i miyadn rkano poon ko lopa go piyakapagingd kano niyan on, na pangni kano ron sa maap go tawbat kano sii rkaniyan, mataan a so Kadnan ko na marani a ppanarima ko pangni. Pitharo iran, hay Salih, sabnar a miyadn ka rkami i pngangarapan ko onaan aya, inongkar kami separn a kapsimba ami ko psimbaan o manga loks ami. Na mataan a skami na matatago kami dn ko kasasangka ko ipndolon ka rkami sa mala a kasangka. Pitharo iyan, hay pagtaw akn, ay gda iyo sako o sii ako ko marayag a karina a poon ko Kadnan ko, go bigan ako niyan sa limo a poon rkaniyan, na antawaa i makatabang rakn ko Allah o sorang ako skaniyan, na da a mipagoman iyo rakn a rowar ko kalogi. Na hay pagtaw akn, katii so onta o Allah a nanayawn iyo, na botawani niyo ko kapangangan iyan na ko lopa o Allah, go di niyo ron tmoon so marata ka madansal kano o siksa a marani. Na biyono iran oto, na pitharo o Salih a kariyala kano dn ko ingd iyo sa tlo gawii, giyaya man na diyandi a kna a ba kabokhag. Na kagiya makatalingoma so sogoan ami na siyabt ami so Salih go so siran a miyamaratiyaya a pd iyan a minisabap ko limo a poon rkami go siyabot ami siran ko kahinaan ko alongan oto, na mataan a so Kadnan ka na skaniyan so mabagr a domadaag. Na miyadansal so siran a da pamaginontolan a lalis, na kiyapitaan siran ko manga ingd iran a miyamangndr. Lagid o ba siran roo da maadn tanodan, ka mataan a so pagtaw a Samud na inongkir iran so Kadnan iran, tanodan ka kapakawatan ko limo a bagian o pagtaw a Samud, na sabnsabnar a miniyoma o manga sogo ami a manga malaikat ko Ibrahim so totol a mapiya, na mitharo siran sa salam, simbag iyan a salam, na da a mathay na miniyoma niyan a maito a sapi a iniyaw. Na kagiya mailay niyan a di oto kawaan o manga lima iran na miyasawang kiran go kiyakinan kiran sa kalk. Pitharo iran a di ka kawan ka mataan a skami na siyogo kami ko pagtaw o Lot, ka mbinasaan ami siran, na si karoma niyan a tomitindg na miyakakala, na piyanotol ami ron a ipmbawata iyan so Ishaq, go sii ko oriyan o Ishaq so Yakob. Pitharo iyan a, pmamsata, a rati pmbawata ako a miyaloks ako go giya karoma ko a ina, miyakatoa, mataan a giya i tito a sai a pakamamsa. Pitharo iran a ino ka pmamsa ko sogoan o Allah, so limo o Allah, go so manga gagaw niyan a sii rkano a manga taw ko walay o Ibrahim, mantan a so Allah i kiyapatotan ko podi a maginawa. Na kagiya mada ko Ibrahim so pangandam go miyakaoma on so totol a mapiya na gii rkami makindawa makapantag ko pagtaw o Lot. Mataan a so Ibrahim na tito a matigr a lalayon makapaginao a moondod ko Allah. Pitharo o manga malaikat, hay Ibrahim, hay Ibrahim, talikodi ngka dn na i mataan aya a sabnar a miyakaoma so sogoan o Kadnan ka, go mataan a siran na adn a makatatalingoma kiran a siksa a di kindod. Na kagiya makaoma so manga sogo ami ko Lot na miyakandamar sa sabap kiran go inigegt siran a rarb iyan na miyatharo iyan a giya i na gawii a margn. Na miyakaoma on so pagtaw niyan a pmagarabaya siran on somong. Ago ini na aya btad iran a gii siran golawla sa manga rarata. Pitharo iyan, hay pagtaw akn, kataya so manga wata akn a manga babay na pamangaroma kano kiran, siran na soti rkano, na kalk niyo so Allah, go di ako niyo ndiyamana sii ko manga banto akn, ba da a pd rkano a mama pakapando. pitharo iran a sabnsabnar a katawan ka a da a kabaya ami ko manga wata ka a manga babay, go mataan a ska na katawan ka dn so kabaya ami. Pitharo iyan a o adn a bagr akn a kiyatow akn rkano, odi na adn a krndaan ko a mabagr a tanto na rnn ko skano. Miyatharo o manga malaikat, hay Lut, mataan a skami na manga sogo o Kadnan ka. Da dn a kisampay ran rka a kabinasa na panglmn, pangolomon ka lomalakaw sa taalok rka sii ko sabaad ko kagagawii na da indingil rkano a isa bo inonta so karoma ngka, mataan aya a kisogat on so kisogat iran a siksa, mataan a aya diyandi kiran na so kapipita, ba di marani so kapipita. Na kagiya makaoma so sogoan ami na biyaloy ami so liyawaw o manga ingd iran a miyadidalm, go piyakaoranan ami sa ator a poon ko lipaw a miyakomba a piyakatondotondog. Totoosan sii ko Kadnan ka, kna a ba aya mawatan ko manga darowaka, go siyogo ami ko pagtaw a Madyan so pagari ran a Shuaib. Pitharo iyan, hay pagtaw akn, simbaa niyo so Allah ka da a Tuhan iyo a salakaw rkaniyan. Go di kano pngorang ko kapagasad go so katimbang, mataan a sakn na pkhailay akn skano ko mapiya a kaoyagan, go mataan a sakn na ikhalk akn skano ko siksa ko alongan a makatangkal. Na hay pagtaw akn, tarotopa niyo so kapagasad go so katimbang sa ontol, go da a korangan iyo ko manga manosiya ko nganinganin iran. Go di kano pminasa ko lopa a mamakakaid kano. So liyamba rkano o Allah na aya rkano mapiya, o skano na miyamaratiyaya kano na kna a ba sakn i somisiyap rkano. Pitharo iran, hay Shuaib, ba so sambayang ka i somosogo rka sa kagnki ami ko pzimbaan o manga loks ami, odi na so kagnki ami ko ipkidi ami ko manga tamok ami sa sadn sa baya ami. Mataan a ska na tito ka a matigr a pmando. Pitharo iyan, hay pagtaw akn, aya gda iyo o sakn na sii ko marayag a karina a poon ko Kadnan ko, go bigan ako niyan sa pagpr a mapiya a poon rkaniyan, na di akn kabaya i ba ko manggolawla so ipsapar akn rkano. Da a kabaya akn a rowar ko kapangompiya sa sadn sa kagaosan ko na da a gaos akn inonta o sabap ko tabang o Allah. Skaniyan i siyarigan ko, go skaniyan i pgndodan ko. Na hay pagtaw akn, o ba kano matonda o di tano kapagayon ko kisogat rkano o siksa lagid o minisogat ko pagtaw Nuh, odi na so pagtaw Hud, odi na so pagtaw Salih, na kna a ba rkano mawatan so pagtaw Lut. Na pangni kano sa maap ko Kadnan iyo, oriyan iyan na tawbat kano sii rkaniyan, mataan a so Kadnan ko na makalimoon a makapdiin. Pitharo iran, hay Shuaib, madakl a di ami sasabotn, madakl a di ami sabotn ko katharo ka, go mataan a tito a pakailay ami ska a malobay rkami na o da so manga tonganay ngka na radiyamn ami ska dn, go kna a ba ska i pagaadatan rkami. Pitharo iyan, hay pagtaw akn, a ba so manga tonganay akn i lbi a pagaadatan iyo a di so Allah, na inibowang iyo so sogoan iyan ko manga talikodan iyo a da dn pankaida. Mataan a so Kadnan ko na so gii niyo nggolawlaan a katawan iyan, go hay pagtaw akn, nggalbk kano sa sadn sa kapasang iyo ka mataan a sakn na pnggalbk ako mambo ka tokawan iyo o antawaa i katalingomaan skaniyan a siksa a pakaitoon iyan go antawaa i taw a skaniyan i bokag a nayaw kano ka mataan a sakn na pd iyo a nomanayaw. Na kagiya makaoma so sogoan ami na siyabot ami so Shuaib ago so miyamaratiyaya a pd iyan, sabap ko limo a poon rkami na miyadansal so da pamaginontolan o lalis na kiyapitaan siran ko manga ingd iran a miyamangndr. Lagid o ba siran roo da maadn tanodan ka kapakawatan ko limo a bagian o pagtaw a Madyan, lagid o kiyapakawatan o pagtaw a Samud ko limo. Go sabnsabnar a siyogo ami so Musa rakhs o manga tanda ami go katantowan a mapayag sii ko Piraon go so manga nakoda a pagtaw niyan na aya iran inonotan so sogoan o Piraon, a da ko sogoan o Piraon i ba makaontol. Pagolowanan iyan so pagtaw niyan ko alongan a kiyama na mapakasold iyan siran ko naraka a mikaratarata a kapakasold o pakasoldn on. Na tindog siran sangkaya doniya a morka ago so alongan a kiyama, miyakaratarata a pamamgayan ko bgan on. Giyoto man na pd ko manga totolan ko manga ingd a pphanotolen ami rka ya Muhammad so sabaad on na makatitindg go so sabaad on na miyatbas. Na da ami siran salimboti na Ogaid na siyalimbotan iran so manga ginawa iran, na da a minilinding kiran o manga katohanan iran a so pepenongganoyin iran a salakaw ko Allah na maito bo, amay oto bo kagiya a makaoma kiran so sogoan o Kadnan ka ago da a miniyoman iran, da a miniyoman iran kiran a rowar ko kabinasa na lagid aya so siksa o Kadnan ka igira a siniksa iyan so taw ko manga inged a giyoto na mindarowaka. Mataan a so siksa iyan na malipedes a tanto. Mataan a aden a matatago roo man a tito a tanda ko taw a inikalek iyan so siksa ko akhirat. Giyoto man so alongan a pelimoden on so manga manosiya ago giyoto man so alongan a kemasaan na di ami oto isendod inonta sii ko talik a mapepento. Sii ko alongan a kapakatalingoma niyan na da a makatero a baraniyawa inonta bo o sabap sa idin o Allah, na so sabaad kiran na marata i okor go so sabaad kiran na mapiya i okor. Na so peman so siran a manga rarata i okor na ketago ko naraka, bagian iran roo so katagaw go so karanges. Kakal siran roo sa soden so katey o manga langit ago so lopa sa dayon sa dayon inonta sa kabaya o Kadnan ka, mataan a so Kadnan ka na penggolawlaan iyan so kabaya iyan. Na so peman so siran a manga pipiya i okor na matago ko sorga, makakal siran roo sa soden so katey o manga langit ago so lopa sa dayon sa dayon inonta so kabaya o Kadnan ka, pamamagayan a di peteman. Na di ka pedowadowa ko pesimbaan o siran aya da ko kapsimba iran inonta na lagid o kapsimba o manga lokes iran gowani, na mataan a sekami na itoman ami kiran den so kipantag iran ko siksa sa di kekorangan. Na sabensabenar a inibegay ami ko Musa so kitab a da a pagayonayoni so madadalem on, na o da so katero a miyaoma a poon ko Kadnan ka na miyakokom siran den, na mataan a matatago siran den ko kasasangka iran on sa mapayag a kasangka. Na mataan a oman isa kiran na ibet ka tarotopen kiran den o Kadnan ka so balas ko manga galebek iran, mataan a sekaniyan na so giiran golawlaan na kaipiyan. Na ontolan ka maana so inisogo reka go ontola o taw a mitawbat a ped ka, go di kano pemalawani, mataan a sekaniyan na so gii niyo nggolawlaan na pegilay niyan. Na di niyo pegampili so siran a miyamanalimbot ka masogat kano o apoy, go da a mambagian iyo a salakaw ko Allah a manga panarigan oriyan iyan na di kano ketabangan. Na pamayandegen ka so sambayang ko mbala ka daondaw. Na pamayandegen ka so sambayang ko mbala ko daondaw go so sabaad ko gagawii, mataan a so manga pipiya na kelalas iyan so manga rarata, giyanan man na ndao ko pemakindao. Go pentang ka, ka mataan a so Allah na di niyan pegilangen so balas ko mipiyapiya, na ino da a miyabaloy ko manga pagtaw ko miyaonaan iyo a aden a mibibinta iran a penapar ko marata sii ko lopa a rowar ko maito a miyasabot ami kiran go miyatembeng so siran a da pamaginontolan ko inipangalimo kiran go miyabaloy siran a manga baradosa. Na da ko betad o Kadnan ka i ba niyan binasaa so taw ko manga inged sa kapanganiyaya a so taw ron na mipipiyapiya. Na o kabaya o Kadnan ka na mataan a kebaloy niyan so manga manosiya ko okit a isa, na ogaid na di siran keda ko kasorangsorang iran. Di siran keda ko kasorangsorang iran. Inonta so taw a inikalimo o Kadnan ka ka giyoto man i kiyaadna niyan kiran, na miyatangked so katero o Kadnan ka a mataan a ipeno aken den ko naraka Jahannam so da pamaratiyaya ko manga jinn go so manga manosiya langon. Na so langowan oto a pepenotolen ami reka a ped ko manga totolan ko manga sogo, na pekisabap on a pakabagr ami ko poso ka, na saya sii saya a kiyapakatalingoma reka o benar go toma go ondao ko kipaparatiyaya. Na teroang ka ko siran a di mapaparatiyaya a nggalebek kano sa sadn sa kapasang iyo, mataan a sekami na penggalebek kami mambo. Go nayaw kano ka mataan a sekami na nomanayaw kami mambo. Na rek o Allah so migagaib ko manga langit ago so lopa. Go ron pakandoda so mapenggolawla sa kalangolangowan iyan, na sowasowatan ka sekaniyan, go sarigin ka sekaniyan, na kena ba a di mainengka o Kadnan ka so gii niyo nggolawlaan. Surah Yusuf. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Alif Lam Ra. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Giyai so manga ayat ko kitab a pphakapayag ko ontol ago so ribat. Mataan a skami na inotoron ami skaniyan sa kapangadi a basa Arab ka an iyo kasaboti. Skami na pphanotoln ami rka ya Muhammad so lbi a mapiya a manga totol sii ko kiniilaham ami rka sangkai a Qur'an na mataan a miyabaloy ka ko onaan aya a pd dn ko di kipakaiinngka. Gowani na pitharo o Yusuf ki ama iyan, hay ama, hay ama ko, mataan a sakn na pitaginp akn a 11 a bitoon go so alongan go so olan a miyailay akn siran a mangalimbabaan siran rakn. Pitharo o Yaqub, hay wata ko, di ngka pphanotola so taginpn ka ko manga pagari ngka, ka pagantanganan ka iran sa tipo. Mataan a so shaytan na ridoay o manosiya a mapayag. Na giyaya i kapiliya rka o Kadnan ka go kipagndao niyan rka ko taawil o manga totol go katarotopan iyan ko limo iyan rka ago so manga moriyataw o Yaqub lagid o kiyatarotopan iyan on ko dowa loks ka gowani a so Ibrahim go so Ishaq, mataan a so Kadnan ka na matao a maongangn. Sabnsabnar a adn a miyatago ko totolan ko Yusuf ago so manga pagari niyan a manga tanda a rk o pmangingisa. Gowani na pitharo iran a mataan a so Yusuf ago so pagari niyan na khababayaan o ama tano a di sktano, a sktano na madakl tano. Mataan a si ama tano na tito a miyatago ko karibat a mapayag. Miyatharo o isa kiran a bonoa niyo so Yusuf odi na bowangn iyo ko lopa a mawatan ka an rkano mabonayon so gagawii a ama iyo. Go an kano mabaloy ko oriyan iyan a pagtaw a miyamakapiya. Pitharo o mitharo a pd kiran a di niyo mbonoa so Yusuf na ba niyo dn ologa ko malibotng a landng ka an matoon o sabaad ko somasagad o skano na pnggolawlaan iyo. Pitharo iran, hay ama ami, ino ngka rkami di snaan so Yusuf a mataan a skami na tito a pagompiyaan ami. Sogoa ngka a monot rkami ama ka an mababaya go an makanggitagita ka mataan a skami na sisiyapn ami dn. Pitharo iyan a mataan a sakn na tito akn a mimboboko a kapakaonotan iyo ron go ipkhawan akn o ba makan a sarigala a skano na di niyo mainngka. Pitharo iran a ibt o makan skaniyan a sarigala a skami na madakl kami na mataan a sa maoto na tito kami a manga ilang. Na kagiya mapakaonot iran go miyaopakat siran sa pagologn iran ko malibotng a landng na iniilaham ami ron a mataan a mapnotol ka kiran dn a siyowa iran na isa siran na di iran katawan. Na miyakaoma siran ki ama iran ko kagabigabi a pmanotolan, pmanegad siran. Pitharo iran, hay ama ami, mataan a lomiyalakaw kami a gii kami magoradorad na inibga kami so Yusuf sii ko manga igagama ami na kiyan skaniyan a sarigala na da rka i ba kami ngka paratiyayaa apiya pn skami na manga bnar. Na miniyoma iran so bangkala o Yusuf a masasalapot a rogo a kabokg. Pitharo o Yaqub a kna ka piparasan rkano o manga napso niyo so miyanggolawla na sabar dn a maliwanag ka so Allah i pangnian sa tabang ko ipropan iyo. Na miyakaoma a isa ka lalakawan na siyogo iran so pphakasagbn iran na tiyayoton iran so panabo iyan ko landng. Pitharo iyan, hay ontong akn na katii so bago a mama na piyagma iran ka biyaloy iran a tamok na so Allah na katawan iyan so gii ran nggolawlaan. Na pipasa iran sa arga a korang a manga dirham a miyapagitong go miyabaloy siran on a pd ko da on pamagarga. Na pitharo o miyamasa on sa Misir ko karoma niyan a piyapiyai ngka so darpa iyan, masikn a makanggay rkta ago na odi na kowaan ta skaniyan a wata ta. Na giyaya man i kiyapakakepaar ami ko Yusuf sii sa lopa a Misir, go an ami ron mindao so taawil o manga totol. Na so Allah na di kern ko sowaan iyan, na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di iran katawan. Na kagiya a iraot ko kiyakesad iyan na bigan ami skaniyan sa ongangn go katao na lagid aya man a kambalasi ami ko mipiyapiya na piyangabayaan skaniyan o Zulaikha a kiwalay ko babalingan iyan na giya dn i ginawa niyan go pinggagalidan iyan so manga pinto sa pitharo iyan, song ka sii ka sadn sa kabaya ka. Kabaya ka rakn, pitharo o Yusuf a mlindong ako ko Allah, mataan aya a so Kadnan ko na pipiyapiyaan iyan so darpa akn, mataan aya a di pkaslang sa maliwanag so manga darowaka. Na sabnsabnar a kiyagdiyan on so Zulaikha go kiyagdiyan rkaniyan mambo so Yusuf, opama ka da niyan mailay so tanda o Kadnan iyan a kitaloga on. Giyaya i pinggolawla ami ka an ami mapakalidas ko marata go so pakasisingay, mataan a skaniyan na pd ko manga oripn ami a piyaman o labos. Na miyagorad siran ko pinto na miyardit iyan so bangkala o Yusuf sa talikod go minipsogawa iran si karoma niyan sii ko pinto. Pitharo o Zulaikha a da a balas ko taw a pikadiyatan iyan so taalok rka sa marata a rowar ko kakalabosowa on odi na siksa a malipds. Pitharo o Yusuf a skaniyan i miyangabaya rakn sa ginawa ko. Na adn a misaksi a saksi pd ko tonganay niyan a pitharo iran o so bangkala o Yusuf na sii miyabrat sa sangoran na bnar so Zulaikha na so Yusuf na pd ko manga bokhag. Na o so bangkala iyan na sii miyardit sa talikodan na miyamokhag so Zulaikha na so Yusuf na pd ko manga bnar. Na kagiya mailay karoma niyan so bangkala iyan na sii miyardit sa talikodan na pitharo iyan a mataan aya a pd ko antangan iyo a marata. Mataan a so antangan iyo a manga babay a marata na mala. Yusuf, talikodi ngka dn ai na pangni ka sa maap. Zulaikha, makapantag ko dosa ngka. Mataan a ska na miyabaloy ka a pd ko miyangadodosa. Na pitharo o manga babay ko bandar a ingd a so karoma o Aziz na pngabayaan iyan so mangoda niyan sa giya dn a ginawa niyan, sabnar a miyabnsad iyan so poso iyan a kabaya. Mataan a skami na tito a pkailay ami skaniyan ko karibat a mapayag. Na kagiya maneg iyan so antaa-antaa iran on, na sigoan iyan siran, go pitiyagaran iyan siran sa pangnngkn. Na piyamgan iyan so oman isa kiran sa glat go pitharo iyan, hay Yusuf, liyowi ngka siran na kagiya mailay iran skaniyan na miyaloma siran on, go miyangakakarad iran a manga lima iran, na miyatharo iran, soti so Allah, kna a ba ini manosiya. Da ko ngka inonta na malaikat a sslaan. Pitharo o Zulaikha na giyoto man so piyamaganta ako niyo ron. Na sabnsabnar a piyangabayaan ko skaniyan sa giya dn a ginawa niyan na minda na ibt o di niyan nggolawlaa so sogoan ko ron na kalabos on dn go kabaloy dn a pd ko miyamakaito. Pitharo o Yusuf, Kadnan ko, so kalabos o ipkhababayaan ko a di so ipndolon iran rakn, na o di ako ngka pakalidasa ko antangan iran a marata na mitaliadok ako kiran go miyabaloy, o go mabaloy ako a pd ko di manga tatao. Na tiyarima o Kadnan iyan na piyakalidas iyan ko antangan iran a marata. Mataan a skaniyan na pphakaneg a matao. Oriyan o kiyapayag iyan kiran sii ko oriyan o kiyailaya iran ko manga tanda na miyatomo o Aziz, kalabosoon iyan dn taman ko masa a kada o siyanta. Na adn a miyapd iyan ko kalaboso a dowa a mangoda, pitharo o isa sa dowa oto a mataan a pitaginp akn a tmk ako sa arak. Na pitharo o pd iyan a mataan a sakn na pitaginp akn a maawid ako ko poro o olo akn sa roti a pknon a papanok, panotola ngka rkami i taabir iyan. Panotola ngka rkami i taabir iyan. Mataan a skami na pilay ami ska a pd ko mipiyapiya. Pitharo o Yusuf a da pakatalingoma rkano a pangnngkn a pagpr kano too a dowa a ba akn rkano da mapanotol so osayan on ka ko da niyan rkano pn kapakatalingoma. Giyoto man na pd ko inindao rakn o Kadnan ko. Mataan a sakn na giyanatan ko so okit o pagtaw a di ran paparatiyayaan so Allah go siran na so akhirat na siran na oongkirn iran. Na inonta ko so okit o manga loks akn a so Ibrahim ago so Ishak go so Yakob, di rkami patot o ba ami rimbangn ko Allah so apiya antonaa. Giyoto man na pd ko gagaw rkami o Allah go sii ko manga manosiya, na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di siran pnalamat. Hay dowa kataw a pd akn ko kalaboso, ba so manga katohanan a mbidabida i tomo, antawaa so Allah a isaisa a pakabaas? Da ko pzimbaan iyo a salakaw rkaniyan inonta na manga ngaran a inipamto niyo skaniyan Skano ago so manga loks iyo, da a initoron on o Allah a katantowan. Da ko kokoman inonta na rk o Allah, inisogo iyan a da a pzowasowat niyo a rowar rkaniyan, giya man i okit a ontol. Na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di ran katawan. Hay dowa kataw a pd akn ko kalaboso. So isa rkano na kaptlagdn iyan so sa inomn a arak so Kadnan iyan, na so pman so pd iyan na khasolaan akn a papanok so olo niyan, miyapasad so khasowa a so pakipitowa oto. Pakipitowa oto. Na pitharo iyan ko miyagda iyan a mataan a skaniyan i pkaslang kiran sa maliwanag a aloy ako ngka ko Kadnan ka, na linipat skaniyan o shaytan, ka aaloyan iyan on ko kaaloyan iyan on ko Kadnan iyan na miyakatarg ko kalaboso sa miyakapira ragon, na pitharo o dato sa Misir a mataan a sakn na pitaginp akn a pito a manga sapi a manga kaolit a pkn siran o pito a manga sapi a manga pagti go pito a manga ngto a lomolombay go pito a pd iyan a manga gango. Hay manga nakoda, pitowaan iyo rakn so taginpn ko. O skano na so taginpn na khataabir iyo. Pitharo iran a saosaogan anan a manga taginpn na di kami matao tomaabir ko manga taginpn a lagid anan. Na pitharo a miyakaslang sa maliwanag sa dowa oto, na pitharo o miyakaslang sa maliwanag sa dowa oto a miyakatadm ko oriyan o miyathay a masa a sakn na mapnotol akn rkano so taabir iyan. Na sogoy niyo so Yusuf. Na pitharo iyan a Yusuf, hay matamataan, pitowaan ka rkami so makapantag ko pito a manga sapi a manga kaolit a pkn siran o pito a manga sapi a manga pagti go pito a manga ngto a lomolombay go pito a pd iyan a manga gango. Ka an ako makandod ko manga manosiya ka an iran katokawi. Pitharo o Yusuf a pamola kano sa pito ragon a makatondotondog na sa kharagon iyo na di niyo prorowa ko andg iyan inonta so maito a pkn iyo. Oriyan iyan na pakatalingoma ko kaipos oto a pito ragon a manga sikot a kalngan iran so pitiyagar iyo kiran inonta so maito ko tataliyongn iyo. Oriyan iyan na adn a pakatalingoma ko kaipos oto a ragon a pagodarn on so manga manosiya go makapnmk siran on sa mbarangbarang a onga. Na pitharo o dato a pakasongan iyo rakn skaniyan, na kagiya makaoma on so sogo na pitharo iyan a kasoy ka ko Kadnan ka na isaan ka on o antonaa i btad o manga babay a so miyangakakarad iran so manga lima iran. Mataan a so Kadnan ko na so antangan iran a marata na katawan iyan. Pitharo o dato a antonaa i miyasowa iyo gowani a pngabayaan iyo so Yusuf sa so dn so ginawa niyan. Pitharo iran, soti so Allah, da a katawan ami a karataan iyan. Pitharo o karoma o Aziz a imanto na miyapayag so bnar, sakn na piyangabayaan ko skaniyan sa giya dn a ginawa niyan na mataan a skaniyan na pd dn ko manga bnar. Pitharo o Yusuf a giyaya man na an iyan katokawi a mataan a sakn na da akn ndosiyani skaniyan ko kigagayb iyan go mataan a so Allah na di niyan pakagagdn so antangan a marata o mamakadodorata.